Marana ke go ba metse ke le monohatsheng a go nthute ke reetse ke tshegetse mo moeng tseo di ntaolelang ke nne yo go kgatlang iswa ke go latele o nkaele mo tseleng nthusa ke go inele wena yo nthatileng tsala e ikangwang nkisa mo go ratang Ntiba ke sa apogele mebileng e shokameng thaelong o nkelamele nthatahatsa mo bokoeng ntshwara mo kerelelang o nkemise mo ke wang balehatse ha ba ntlotla ke nne be ngotlang o nkgomotse ha ba ntshotla me mabakampogisang ntira yo tlhomameng yo sa tsietsegeng Jesu wa ke go godise wena yo nkgolotseng mo dibeng o ntlalehise ke nne yo go itseng ke go ngaparele ha ke tle ke nne nao ka kwa dumela tsala o kgale ye nngwe gape ya setlhoeng sa tumelo re inele matsogo metsing Farasaka ranna le thulaganyo mo bekeng e fetileng le matsapa mangwe a se mo taolong ya rona fela ka tshegetso le lerato le thotloetso ya gago le gore sala morago ke rona ba gape re buile re inele matsogo metsing le matsapanyana a re nang le one mo tsebeng ya Facebook fa re go tsetsa thulaganyo e ke a mangwe a o kareng e tla nna selo modiro be ke sengwe sa dilo tse o re samaganeng le tsone me fa o sa e fitlhele mo Facebook jaaka ka nako dingwe go atle go direge tsena mo metsweding mengwe e re go boleletseng yone Spotify le mengwe tswela gore sala morago tswelela go bolella ba bangwe a setlhoeng sa tumelo kganya rona mo kgaolong eno ya gompieno ke mafoko a tlwaelegileng a re a dirisang letsatsi le letsatsi a re a dirisang nako e kgolo le nnyane segolo thata jang fa re iphitlhela re le mo pitlaganong re le mo mathateng le mo nakong e o le gatsele le mmogo yone utlwe re bua re re se segolo ke bophelo se segolo ke bophelo se segolo ke bophelo na ke go itse modimo wa ga seleka re simola ka jelereng se segolo ke bophelo fela re leboga jang mo nakong ya fa botshelo bo le bokete re leboga jang fa tse re nang natso di re tswa diatleng re leboga jang fa re na le dipotso go gaisa dikarabo re leboga jang fa ba ba siameng ba diragalelwa ke tse di maswe re leboga jang hamma ba satane ka re o tsa taolo ya botshelo jwa rona tsala re leboga jang fa ile ledi la bofelo le re dirisang morago ga go boloka le go beeletsa dingwaga re leboga jang fa ledi le re neng re le beile gore tshedisa ka nako ya pitlagano gongwe mo nakong ya penšene le dile le fedile re leboga jang fa medical aid re madi a fedile mo letloleng
o leboga jang fa dingaka di re dirile tsotlhe botoka ke fa o ka ya gae e re o neela mowa o bona le ba lelapa la ba gago re leboga jang fa mogare ga mpa ya bosigo e re wa amogela mogala o utlwile dikgang tse o neng o sa di solofela gore semamang o robetse semamang o thutswe ke koloi semamang ga tsoga o leboga jang fa o amogela lokwalo la gore le wena o mongwe wa ba ba kgaolwang mo tirong o leboga jang ha botshelo bo le thata go senko e tswang le mina o sitwa ke maano tsala re tshabela kae kwa etso ha re batla botshabelo o utlwe re re modimo ke tshabelo jo re tshabelang go jona o re hemela mo ditlalelong tseo di re tshwereng Bibele e ruta gore re ka ikanya modimo fa o buisa Pesalema ya 46 e re gopotsa fa modimo ile botshabelo le thata ya rona gonne mo re bonang tshireletsego le pabalesego ke gone mo re tshabelang gone tsala ka tselanyana e rileng tse dintsi di tla re tswa diatleng boitekanelo khumo tiro leruo masimo go akaretsa ditsala le balosika ba tla re huralela fela e seng modimo utlwa netefaletso e go go neelang yone fa motho a opela fa dilo tse tsotlhe di mo tswa mo diatleng fa batho botlhe ba mo huralela fa botshelo bo mo ketefalela mopedio fa opela a re o morati ya nthatang ya ikentseng motswalle wa pelo e tshepehang wa neso ka sebele a re o Jesu wa ka wena morwa modimo ha o mpona ke fela o nthata keng hakalo ha tswelela mopedio motebaneng ya bone mo sefeleng se fa dilo di mo latlhegetse fa dilo di mo tswile diatleng fa le moga gore ka re wa fela a re o Jesu ya lerato o ntumelle ka mehla ha o hla sefefo ke tshabela ho wena mpate ka tlatsa hao fefo se be se fete o ho sifubeng sa hao Jesu o nompoloke re tshabela kae ke buile mo malobeng kare re batho ba kopelo mo boitumelong le mo kutlobotlhokong mo kgaratlhong le mo go tsetsotlhe re batho ba pina mo maetong re batho ba pina tsotlhe di kanyelela tsa go tswa diatleng mme modimo a ka se go latlhe tsotlhe dikawa tsa phutlhama fela modimo ga o latlhe ga o tlholege ebile ga o gakwe ga go peyo itseng gore la ka moso le tla be le tshotseng fela o mongwe fela yo nnetseng ruri ga fetoge modimo wa rona kwa maabane kwa gompieno ke modimo wa bo sa khutleng ke tshimologo ebile ke bokhutlo se a re solofeditseng sona e ka nna sa rona gompieno fa ke bua jana potso nna gore tholo ke leboga jang modimo mo bothateng jo ke botshwereng ke leboga jang modimo ke le mo pitlaganong e kana tsala fa fela o dumela ebile o lemoga gore modimo ke botshabelo jwa rona le thata ya rona o itshupile gantsi e le thuso mo ditlalelong mawesele fa o pela a re ho loka ha hao ho phahame o entse dintho tse kgolo ntate ke mang ya ka wena
o tshwanetswe ke thoriso. Mo mathateng modimo wa rona o tshwanetswe ke thoriso. Mo dipitlaganong modimo wa rona o tshwanetse go lebogwa. Reste Jesu o re file letshwao la selalelo se se boitshepo, gore re dule re gopola gore o teng yo nnetseng ruri, yo a ka sekang a re latlha, yo itseng gore re letse jang, re tsogile jang, re tlhotse jang, re tla lala jang ebile re tla tsoga jang. Ba bangwe ba tle ba bue ba re ga ke itse gore la kamoso le ntsholetseng, fela ke itse yo tshotseng isago ya me, ke itse gore isago ya me e mo diatleng tse dintseng jang, e mo diatleng tsa gamang, yo itseng se re se tlhokang, ka e le morena yo molemo. Ke botshabelo mo letsatsing la tlalelo, o itse ba ba mo ikanyang. Mme ke ka ntlha eo re tshwannang go opela re re ya itshepelang modimo le botshepei ba ona, a ka tla dula ka kgotso hara tshiu tsa mefuta, mookamedi ya renang o tseba se re se tlhokang. Mookamedi mothata yotlhe o itse se re se tlhokang, fa fela re mo tshepa, re ka dula mo gene ka kagiso. Go na le mo nkileng ka buisa gone ka utlwa Kriste Jesu a re ke nna senkgwe sa botshelo, yo tlang go nna ga ka ke a tlhola utlwa tlala, yo dumelang mo go nna ga ka ke a tlhola a nyorwa. A boe gape a re se tlhoafaleleng sejo se se nyelelang, mme le tlhoafalele sejo se se nnelang go ya go fitlha bophelong jo bo sa khutleng, se morwa motho o tla se lo nayang, gonne ke ene yo rara e bong modimo o mo kanneng. Tse ga di tsome go nna di tswa mo thamageng. O buise Johane kgaolo 6 temana ya 27 fela. Ke a mo utlwa tsala ya me e kare ke mo utlwile ka tsa ga morakile, a bua morwa motho a re nna ke tsile gore di bane le bophelo, di be di nne le letlotlo. Johane kgaolo 10 temana ya 10. Ka nna mo ka kabalong ka re na re yo ke mang, ka utlwa re ha ke botsa potso e gore yo ke mang, a re ke nna modisa yo molemo. Modisa yo molemo o beela dinku bophelo jwa gagwe, yo e leng morapiwa e se modisa, yo dinku e seng tsa gagwe. Fa a bona phiri tla o tlogela dinku a tshabe, phiri di tshware e di falatse. Yo rapileng o a tshaba ka e le morapiwa, mme a sa kgathalele dinku. A re ke nna modisa yo molemo, ke itse tsame ebile ke itsewe ke tsame, jaaka rarang ke itse le nna ke itse rara, ke bile ke beela dinku bophelo jwa me. Ke na le dinku di sele tse seng tsa lesakale, le tsona ke tshwanetse go di tsisa, di tla utlwa lentswe la me, mme e tla nna letsomane le le lengwe fela, le modisa a le mongwe fela. Ke yone Johane kgaolo 10 temana ya 11 go ya go 16. Se segolo ke bophelo, ke nna modisa yo molemo. Fa utlwa mafoko a tshwana le a, le fa no sa dumele wa mo utlwa re ke na le dinku tse seng tsa lesakale, mme dinku tse fa e se tsa lesakale ga nkitla ke di latlha, ga nkitla ke di tlhaola, ke tla di ruta, ke tla di tlwaetsa lentswe la me, di tla utlwa lentswe la me le go tlhaloganya. Ha motho a kile a lwala a pola a peso, go ikile a boene le motho a le mokima a na le mmele, motho yo a latlhegelwe ke mmele mo bolwetseng, le wena re mo leba o palelwe ke go mo lemoga, mme ene ka go itse utlwa go goeletsa go bitse ka leina, wena pele o lemoga gore
ke motho yo ka mo itseng o mo utlwa gongwe ka lentswe kgotsa o mo tshwantsha le ene e re o thanya o sena go mo lemoga o mmotse gore go rileng o mmotse gore na re monna mmele o le o ile ko kae o tshaba go mmolella gore wa mmona gore wa lwala ore ke ka rontse o jima yana mme o utlwa motho a gore a re monna we o mpona ke le betere ke ne ke ile o mpona ke le betere ke ne ke ile mo kakabalong ye o le mo go yone le fa ka pono ya gago ya matlho o bona gore botshelo ga boyo mo tsaleng ya gago wena wa go mo fetola ore a re leboge modimo fa o fodile tsala se segolo ke bophelo se segolo ke bophelo o mpona ke le betere ke ne ke ile a re leboge tsala se segolo ke bophelo se segolo ke bophelo ga se tlala ga se bolwetse ga se go latlhegelwa ke tiro ga se go tlhoka molekane ga se botlhologadi ebile ga se boswagadi se segolo ke bophelo gonne bophelo ke ene fela gonne ke ene botshabelo jo re tshabelang go jona a ere ha o mo leboga ka o itse bophelo le ene fela o re morena go loka ha hao go phahame o entse dintho tse kgolo ntate ke mang ya ka wena o tshwanetswe ke thoriso moapostola Paulos ha re itumeleng ka gale mo moreneng ga re fela mo nakong ya fa dilo di go tsamaela sentle ga re fela fa nako ya dilo di go phatsimela di tobetsega botshelo bo go dumetse o ja o nona o phatsima are le ha tsela e le thata o patikegile o le mo dipitlaganong itumele ka gale itumele ka dinako tsotlhe mo moreneng Bibele e ruta gore re se tshwenyege fa o buisa ya re se tshwenyegeleng bophelo gore lo tla ja eng le fa ile mmele gore lo tla apara eng matshwenyego ga a fetole sepe ga wa tsalwa ka matshwenyego ke sengwe se o ithutileng sone gongwe go tswa mo batsading gongwe go tswa mo ditsaleng gongwe go tswa mo maemong a o iphitlhelang o le mo gona mme ka gore ke sengwe se o ithutileng sona o ka kgona go ithutulla matshwenyego se tshwenyegeleng letsatsi la kamoso gonne letsatsi la kamoso le tla itshwenyegela ka losi letsatsi le lekanywe ke tshwenyego ya lone ramotho a re se bule mpho pele ga moletlo fa a bua mafoko mo Mathayo kgaolo ya borataro temana ya 34 a re se bule sekgele pele ya medupe tshologa fa go rare se tshwenyegeleng letsatsi la kamoso ne letsatsi la kamoso le tla itshwenyegela ka losi rapelela sengwe le sengwe go na le gore o dula o tshwenyegile dirisa nako yeo ya go tshwenyega go rapela akanya fela gore ga o ka rapela go gaisa go tshwenyega ke eng se modimo o ka go direlang sone mo matshwenyegong ao a dikoloto le go latlhegelwa ke tiro ka thapelo fela modimo o na le kgatlego e kgolo thata mo bothateng bongwe le bongwe jo o nang le bona neela go morena tse di go lapisang yo go thusang ke ene yo laolang le go tlamela botlhe ba ba mono mo botshelong o busa dilo tsotlhe hatsheng le le godimong le boga modimo mo go tsotlhe ka gotlhe me ya ka metla tsole di tlhokang di itsisiwe modimo ka thapelo le kopo di na le tebogo ha o sepetsala
se se jesang maikutlo monate jaaka tebogo. Ke utlwa botlhoko thata e re ke fa motho sengwe a ba sa re ke a leboga. Ba ba nang le tebogo ba tletse boitumelo, mme ba senang tebogo ba tshelela mo matshwenyegong. Akanya ka tse di molemo. Bolwetse ke jo bo tumile mo nakong ya botshelo. Stress se ka go lwatsa, wa tshwara ke bolwetse jwa pelo, wa tshwara ke malwetse ka go farologana. Mme fa o sa batle go iphitlhela mo maemong ao, akanya tse dintle le tse di molemo fela, ka gore mmele wa gago o kgona go senola se se mo kakanyong ya gago. Fa se se utlwang mo mmeleng wa gago se senola dikgato tsa gago tse mo nakong di le dintsi o sa di lemogeng. Fa o batla go fetola botshelo jwa gago tsala, o tlhoka go fetola tse o di akanyang, tlhoka go fetola tse o di gopolang. Re mo nakong e bokete ya botshelo. Tsatsi le letsatsi dikgang tse re di amogelang ga di re je se di welang. Ke santse ke bua re tshelela mo letshogong, re tshelela mo poifong, re tshelela mo pitlaganong. Ga re itse gore ka moso re tshwenyegetse gore ka moso go tla direga. Mme thamaga le morwa motho ba bua ba re se tshwenyege ka letsatsi la ka moso. Letsatsi lengwe le lengwe le na le matshwenyego a lone. Fa re ya go igarela seno e tshwanna go nna tlhopho ya gago ya go itharabologelwa mo o tlhophang go akanya ka tse dintle le tse di molemo, mme o di akanya jalo fela mo lefokong la Modimo le lefoko ka ga gagwe. Maduo a go se tshwenyege, mme o rapelela tsotlhe, o lebogela dilo tsotlhe le go tsepamisa mogopolo mo go tse di siameng le tse di molemo keng. Moapostolo Paulo se fa re fa karabo a re, mme kagiso ya Modimo e fetang tlhaloganyo yotlhe e tla boloka dipelo tsa lona le maikutlo a lona mo go Kriste Jesu. Gopola, Modimo ke tshabelo jo re tshabelang go jona. O re hemela mo tlalelong e re tshwereng. Re batho ba ba hokolang re ka senyega hela, fela o gona yo re thusang wa re tlhabanela. Mme yo ke mang? Mopedi fa opela re ke Jesu yo tswang go rragwe godimong, mothati tlhabanong. Loko tse le tlhomameng ga le kitla le hela, le moya o itshepileng o tla re elamela. Ka jalo tsala, a re lebege rraetsho yo re ratileng, a re mmake re se lebale gore ke ene a re tlamelang. Re mo godise ka ele mothata yotlhe, go se sepe se se mo sitang go tse o di ratang. A re mo ikanye gore ka ela mo tseleng, ka re dumetse, re bo mamele ka le boitshepo, re mo rapele mo moyeng le boammaruring, re mo opelele dipina tsa pako re sa le mo botshelong, re opela ka go sa heleng. Se segolo ke bophelo, se segolo ke bophelo. Tlosa matshwenyego mo go wena, letsatsi lengwe le lengwe le na le matshwenyego a lone. Lebisa tsotlhe kwa go Morena, a re thuse, re baballe mo leroborobong leo le aparetseng lefatshe. A re sireletse re nne ba gagwe, re motsing tseo di diregang mo lefatsheng di khutlile. Re kgone go bona se wa neng a se bua re ke tletse gore di bane le bophelo. Modimo a go tshegoatse a mpolokele wena, fela jaaka moapostola Paulo se a buile, a re ditsa tsotlhe re di lebisa kwa go ene ka thapelo,
e teng fa kagiso ya modimo e fetang tlhaloganyo yotlhe e tla bolokang dipelo tsa rona le maikutlo a rona mo go Kriste Jesu. Ke lebogetse theetso ya gago, re ba gape re kopane mo kgaolong e latelang. Tswella go latela melao e beilweng, itlhokomele o ikela tlhoko. Kriste o tletse gore re nne le bophelo, se batle go bo khutlisa, se batle go bo khutsahatsa. Dula re go gakolla gore le Bebele ya bua gore re etsang baeteledipele ba ba beilweng mo pusong ka ba beilwe ke Modimo. Tlhapa diatla, o rwale seitshiro, le katogane, fokotsa maeto, fokotsa meletlo, re lla le lona ba o le bolokang letsatsi le letsatsi. Re na le lona ba le tlhokometseng balwetsi ba letsatsi le letsatsi. Kotsi e le itsenya mmogo yone go bona gore le sireletsa botshelo jwa motho yo bopilweng ke Modimo. Thapelo tsa rona di mo go lona, mo o boitshepo le elame, tswellang go dira tiro eo ka lerato. Le botse theetso ya gago, tswella gore sala morago mo metsweding yotlhe o re fitlhela mmogo yone. Ke go itse Modimo wa ga selete, nelwa ke pula, robalwe ke ditlhoko.